Diyos marahay na aldaw po sa Indugabos. As in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Intensyon para kay Sarak adoremos kanulak, para sa karahayan kan salud asin proteksyon ni Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr. and family, para sa marahay na salud asin proteksyon ni Lawrence Ivan Rubio and family, para sa karahayan ni Lorraine Ivana Clarete, para sa marahay na salud asin proteksyon ni Lorraine Ivana Clarete and family, pasasalamat ni Mila Rubio, misa pasasalamat ni Melba Grijalvo and family, birthday blessing ni Jem Derrick Javier, pasasalamat kan Del Rosario family, kan Matias family, Robredo family, Ludel Lumbria, Shirley De La Vina, Ace Panieno, Cel Delgado, and Bunyag family. Para sa kaumayan ni Felipe Grijalvo, dolot ni Melba Grijalvo, sa kaumayan ni Arnold Bunyag, sa pagiging harayo sa katibaadan, asin sa marahay na salud ni Naviel Maria, Maria Faye Donna, Jerome Rodriguez, Carmen Cindy Arnaldo II, Arnold Corby Bunyag, dolot ni Binang Bunyag, sa pagiging harayo sa katibaadan, asin marahay na salud ni na Rosalia Asense, Juliet and Janet, asin sa kaumaya ni Cynthia Salcedo, dolot kan Villafuerte family. Ligtas na pagbiyahe, asin marahay na salud ni Cristina Odiame, dolot kan Odiame family. Sa Diosno na tabang sa mga pagsadiri, dolot ni Nene de Rosario. Ligtas asin matiwasay na pagbabados ni Marian, asin sa gabos na mga bados, espesyal na kamauotan ni Mel Ezekiel and Mel Gabriel, dolot kan Matias family. Dakol na biyaya, asin marahay na salud, ni Naleti Ronan Robredo, dolot kan Robredo family. Para sa kalag ni na Arvin Arnold Remedios, Rolando Jr. and Sr., Maria Alfredo, Exunias, Angelica Jose, dolot ni Binang Bunyag. Para sa kalag ni Elena, dolot ni Lenny Atole. Para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot ni Nene del Rosario. Para sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime and Ernie, dolot ni Del Fornoles. Para sa kalag ni Perfecto, dolot ni Estrella Revilla. Asin sa 40th days ni James Aris, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot ni Melba Grijalvo and family. Ngunyan iyon enot na Domingo kan Adviento. Ngunyan na enot na Domingo kan Adviento, ang panahon kan Adviento, inaapudan kita na magkaigwa, kan tunay na pag-andam sa ikaduwang pagdatong nin kagurangnan. Dain niya to aram, kung noarin siya madatong. Dapat na maging andam kita sa gabos na panahon. Idolot niya to ang selebrasyon nin Eucharistia para sa tunay na espiritu nin pag-andam. Ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan, ni Reverendo Padre Felipe Dalanon Jr., Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, kasi kanaki patin Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ngunyan na aldaw, pinupuunan ta, an panahon kan Adviento. Buksan niya to ang satong isip asin puso para sa dakulang pagkamot sa to kan Dios sa pag-andam niya to sa pagsabat ki Kristo sa satuyang buhay. Ang mga kandilang ini sa korona kan Adviento nagpapagirumdom sa to na si Jesus napadigdi sa pagpara kan kadikluman kan sa tung buhay pasiring sa liwanag kan sa iyang mamurawayo na kadean. Mami kita. Amang makakamhan asin daing kasagkoran, Dios kang gabos na mga panahon, kami inaapod mo ngunyan, na aldaw nin pagtubos, iyo ini an oras nin pagpukak sa pagkaturog, hari pagpatagasa an sa indong mga puso. Ngunyan, tinatawan mo kami kan biyaya na makalaog sa bagong panahong liturhiko. Huli sa saimong pagkamot asin pagkaherak, bendisyon ni asin pakabanala, ining korona nagikan sa sinalapid na dahon, tanda kan samuyang pagandam sa panahon ning pagdatong, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Masunod ang pagsulo ning kandila. Lugod ang ilaw na ini magpagirumdom sa to ki Kristo, ang tunay na ilaw na nagtataong liwanag sa mga panahon ning kadikluman kan sa tong buhay. Sa lambang pagsulo niya to kan kandila sa mga Domingo kan Adviento, lugod kita man magtalubo sa pagkamot asin makapag-andam sa pagsabat sa iya. Mga tugang, ako untaan sa to mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Merak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imo ang mga parasunod ning pagmauot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi, ang mga matanos na gibo, kami man mga kaibanan sa tuon niya, maging maninigong mag-ako kan langit no nakadean. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinaghari, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ang mga Kristiyano sa ngunyan, nagtutubod kan kapanoan kan panuga, na mahihimo sa pagdatong ni Kristo, na iyo ang Mesiyas. Ang kapanoan kan pagtubos, sa to itatao nin Diyos, sa huring pag-abot ni Kristo sa kinaban. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Jeremias. Maabot ang mga aldaw, ulay nin kagurangnan. Nauutubon ko ang panuga na ginibo ko sa harong ni Israel, asin sa harong ni Huda. Sa mga aldaw na iyan, asin sa panahon na iyan. Sarong marahay na sanga, papatubuon ko para kay David. Gigibuhon niya kung ano ang tama, asin matanos sa ibabaw nin daga. Sa mga aldaw na iyan, si Huda magiging matuninong. Ini ang ngaran na itatao sa iya. Ang kagurangnan sa muyang katanosan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Kagurangnan, ipamidbid mo sa ko ang sa imong dalan. Kagurangnan, itukdo mo sa ko ang sa imong linalakawan. Palakawa ako sa imong katotoohan. Tukdoy ako, huli ta ika Diyos sa kong paratubos. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Mabuot asin matanos ang kagurangnan. Sa mga naglalagalag sa iyang ipapahiling ang dalan. Ang mga mapakumbaba sa iyang dinadara sa dalan. Sa mga dukha, itinutukdo ang dapat paglakawan. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Katotoohan asin pagkamuot ang sa iyang dalan. Para sa mga naguutob kan sa iyang tipan asin kabotan. Mga katuod nin kagurangnan ang mga nag-aarang sa iya. Ang sa iyang tipan, ipinapahayag niya sa inda. Sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Si San Pablo nagpahayag kan pangangaipo na mabuhay sosog sa kabutan ng Diyos. Kaipuhan kan kabos na mabuhay na may pagpahiling kan tunay na pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Iwara sa indo nin kagurangnan na paorogon ang sa indong pagkamuot, na magkaminuotan kamo, na mamuot kamo sa gabos na tawo, siring na kami namuot sa indo. Pasarigon niya ang sa indong mga puso, sa kabanalan tanganing kamo, maging malinig sa mata nin satong Diyos asin Ama. Kung si Jesucristo na satong kagurangnan, magdatong kaiba ang Diyos niyang mga banal. Sa kataposan, mga tugang, sinasadol mi kamo, asin ipinakikimaherak mi sa indo dyan, ki Jesus na kagurangnan. Na magkaigwa kamo, nin buhay na urog pa, sa buhay nindo ngunyan. Buhay na buot nin Diyos. Siring sa nanodan nindo, sa mo asin siring sa buhay na iyo ang sa indong sinusunod.
Dainindo paglingawan, ang mga hulit na itinaomi sa indo, sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaipuhan na andam kita sa gabos na panahon. Dainyato aram, kuno arin ang sa iyang ikaduwang pagdatong. Matindog ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa ken Ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, mga tanda, mahihiling sa aldaw, buhay asin mga bituon, sa daga, an mga banwaan, magohorasa, huli sa hingagubhob kan dagat asin kan mga hukol. Ang mga tao magkakadirismayo sa takot. Pag-iisip-isipon kung ano ang mangyayari sa kinaban. Hulita ang mga astros magkakahurulog. Dangan mahiling ang aki nin tao na madatong sa sarong panganoron, pano nindakulang kapangyarihan, asin kamurawayan. Kung ini nagpupuon na mangyari, magtingkalag asin iitaas ang payo, taharanin na ang sa indong kaligtasan. Magmaan kamo, tibad ang sa indong mga puso, magabatan kan mga bisyo, pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay, asin ang mga aldaw na iyan, padaling umabot sa indo. Hulita madatong nagaro siod sa gabos na uyad sa daga, magpuka, asin maghagad ning kusog sa gabos na oras, tanganing makalikay sa mga bagay na mangyayari asin makatindog sa atubang kan aki nin tawo. Maray na bareta ni sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humiliya. Mga tugang, magayuno na paghurup-hurupan ang sa tuyang selebrasyon ngunyan nin hulita. Adbyento na naman. Asin, kung hilingon ta, ang simbahan, tinatawang kita ng pagkakataon tanganing mag-andam. Araw po baga kan Holy Week. Ang Holy Week, nire-ready kita para sa Easter. Iyo. Ngunyan po, ang Advent, inaandam kita para sa Christmas. Iba po ang Adbyento sa Christmas. Girumdumon tayan. Kaya ang Adbyento, kasing kulay kan Holy Week po baga. Purple or violet. Inaandam kita sa maabot na okasyon. Iyon ang Christmas. Kaya man, di kita makapagsabi na, Father, di nga ako ready sa maabot na Christmas. So pag-abot na Jesus, ninulita, mas halawig nga ni po ang pag-andam sa pag-abot ni Kristo ta 4 na Domingo
nagayo tanganing iandam ang satuyang sadiri. Kaya man, ang satuyang ebanghelyo ngunyan manunungod sa katapusan or apokalipsis or the end of time. Kaya igong sinabi sa ebanghelyo na ang mga bituon mahurulog, asin ang mga may linog, o ano man na mangyayari sa pag-abot kan katapusan. Pero kita mga tao, dahita inaandaman ini, mas inaandaman ta pa kung ano ang sa tuwing kakakanon, ang sa tuwing babadoon, kaysa isipon ang katapusan kang kinaban. Asin man garo sa tuya, dahil ka po aram na kung pagmata mo, masabi ka na, garo, last day ko na digdi sa kinaban. Garo, magagadan ako ngunyan. Mapaman po garo kayan na muklat oral daw an iyon sa iyang mantra. Pero iyo po ni an ibanghelyo tangon yan. Ninulita si San Lucas isinurat ining ibanghelyo, ninulita aware siya, aram niya ang sa iyang mga audience day na concern an pag-abot kay Jesucristo. Kaya isinurat ni San Lucas. Kaya ini ang ebanghelyo is part of what we call eschatological discourse. Ninulita, tinatawang kita ni Jesus ning mga elemento o mga signs kan sa iyang pangaduwang pag-abot. Pero dit ang satuyang pagmangno ninulita, day taman aram kung nuarin o anong oras, kung anong panahon maabot si Jesus ang panduwang pag-abot ni Jesus. Pero inaapudan kita ni San Lucas, ni Jesus ngunyan sa Ebanghelyo, na kung data concern kung nuarin maabot ang pangaduwang pag-abot ni Jesus, dapat igo kitang timing. The proper timing in our part. Data man araman oras, pero dapat aram ta sa tuyang sadiri ang timing. As in, mahiling tayo ni sa Ebanghelyo, ninulita, si San Lucas, sa endot na berso, sinabi, may mga mangyayari na panahon or may mangyayari na events. As in, pangduwa, nababanga sa duwa ang Ebanghelyo, iyo ang proper disposition kan sarong komunidad sa pag-abot ni Jesus. Kaya man, timing talaga ang kaipuhan tangon yan. Timing is our ability to choose the best moment of our action. Bakong iyo, kung nasa trabaho ka mo, dapat timingan nindo na day mainit ang pamayo kan boss nindo. Timingan nindo na day mainit ang pamayo ni Mr. or Mrs. or ni Papa nindo, tangay makapaaram ka mo. It is the best moment. Kaya, timing is about how we give value to the time that we have. Aandaman ta po baga, pag gusto tang may timing, aandaman ta. Hinihiling ta ang panahon, hinihiling ta ang sitwasyon. And Jesus, in our gospel today, taught us to have a proper timing. Sabi, beware that your hearts do not become drowsy from carousing and drunkenness. Be vigilant at all time and pray that you have strength. Timing. Ninulita dayta aram kung anong saktong oras, anong aldaw maabot si Jesus o ang katapusan kang kinaban. Let us have the proper timing by staying away from sin, from being vigilant, and by praying. Ninulita, ginigibo ta ini sa pag-abot kan panahon. The time will come, and we shall erect and raise our heads because we are on proper timing. Kaya ngunyan mga tugang nga Adbyento, inaapudang kita maging vigilant, o maging marigmat. Ninulita, kadakol man sa Biblia na nagsasabi kung paano kita maging vigilant o pag-andam sa pag-abot ni Jesus. Being vigilant means that we are also prepared. Dapat andamang kita. Day lang kita paparaisip, kundi dapat andaman sa tuyang sadiri. Kaya man, kung kita, bilang sarong Pilipino, pag Christmas, day kita anong inapod ta kayan? Mayong pagkakataon na day kita mahanda. Maski kan pandemic, lockdown kita,
pag Christmas subuga, andam kita, magsisimpleng cake yan o simpleng handaan, nag-aandam kita para sa Christmas. Pero minsan, inaandaman ta ng mga bagay-bagay, pero dahi ta naandaman ang satuyang espiritualidad. We often are not prepared to celebrate the birth of Christ within our hearts. Kaya man, ining enot na simana ka Adviento, tinatawang kitang pagkakataon na ang satuyang focus, iyo ang pag-abot ni Jesus. Jesus will return again in a splendor and glory to judge the living and the dead. Kaya, ini ang tig-propofesta every Sunday, itong credo. Even though Advent is a time for preparation for the celebration of the first coming of Jesus in flesh, it is also a time to acknowledge that His first coming is ultimately fulfilled in His final glorious coming. Kaya, sa pagpuon po kan Adviento ngunyan, ang hapot sa tuya, tanganing paghurup-hurupan ta, ngunyan na simana, reflect upon how ready you are for Jesus coming. Andam ka daw, o inaandam mo daw sa diri mo sa pag-abot ni Kristo. Are you preparing with the same fervor that you prepare for Christmas through shopping, cooking, and decorating? Pares daw ang sa imong pag-andam sa mga bagay-bagay, sa pag-andam para kay Kristo sa imong puso. Are you looking forward to the day that He will return? Are you preparing for the spiritual celebration of His birth? Are you awake and attentive to the numerous ways that God speaks to you on daily basis? Kung mga tugang, kung day ka pa andam ngunyan, bigla ka ay Advento na palan, Father. O nabigla ka, ngunyan inaandam kita. My dear friends, make this Advent a time that when you get ready, your heart will also be ready. Commit to prayer. Commit to spiritual exercises, reflections, and attentiveness to His gentle and glorious voice. Mga tugang, andamunta ang satuyang puso. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, naggikan sa totoong totoong Diyos, Diyos. ipinangaki dai nilalang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwalig kang gabos. Huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Pinapako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sakod sa kagadanan asin inilubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin sa paghalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinimbanwaan, ang lamang saro nagmamaot ning kaugmahan na makakamtan sana ang kahadian kan Dios. Mamabigitangon yan sa Ama para sa balaog na kaipuhan tanganing makaabot kita
kitang ligtas duman. Ang sa tuya pong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, at amanon ang banwaan na ipinaniwala sa inda, sa pagkamuot ni Kristo, asin padanayon na malaad ang pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing matalastas niyato ang presensya kan Dios na nagpapamate sa mga pagkabigo kan sa tuyang kapwa. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay kitang andam sa pagdatong kan kahadean kan Dios. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga gurang, asin mga nakulogan nin pagsayuma, marangan ni Kristo, huli kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, makaayon sa bangkete nin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun, Ama, hinanyugaan sa moyang udok na buot sa pagpamibi. Tabangi kaming magtalubo sa kabanalan, asing karahayan, mantang maugma kaming nagahalat, kan pagdatong kan sa imong kahadean. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko asin sa inuatang, mako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, pakiakuha ang mga atang na dinudulot mi, gikan sa mga karahayan mo. Hulita tinutugot mo na maging mahusay ang samong debosyon, ngunyan na panahon.
Papagkaniguan na ini maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay isen minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa enot ng pagdatong sa kapakumbabaan kan inako na laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran. Asin binubuksan para sa mo ang dalan nin kaligtasan na din kasagkoran, tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niya gayo, ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang mga punuga, nangunyan sa pagbantay, pinag-aasahan ming halaton. Kaya kaibakan mga angeles asing arkhangeles, kaibakan mga trono sa asing dominasyones, asing kaibakan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burawod din gabos na kabanalan. Kay ni maatang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kay ni, tay niya sa kuyang hawak, na idinudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asing mag-inom kay ni, tay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhonin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siringman girumduma sa imong paghaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kay tupang nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa aldaw niya mo, ang katuninungan, tangani kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asiman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asim pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo,
Ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninungan kang kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaohan kamo nin katuninungan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan, namimibig kami, mapakinabangan milugod ang misteryong pinagselebrar na huli kaini, kami mga naglalakaw sa tahaw, kan mga kinabano na bagay, ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang maherakon, asin mapagmakulog, minadulog kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara ning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingaya kami nin may pagkamot asin huli kan sa imong makakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na dara kan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihingowa sa paghanap ning bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaning helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapagantabay na mga kamot. Bendisyon ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganing nasindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa may helang. Warasan sa indaan, karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagtusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapangeloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghaawas sa mo ngunyan sa panahon ng kasakitan, asin madara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo na nabubuhay asin naghahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami, San Jose, ipamibi mo kami. Matuko muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan niya toon sa tong celebrante, Reverendo Padre Felipe Dalanon Jr. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and Family, asin ang choir, CRC Youth Choir. Salamat po. Ang nakolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento, asin ang pag-iriba, kan PBN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-aire kan misa nin Banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9, asin sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. minatubod kamo na an aki nin Dios nakisumaro sa satuya kay tong panahon, nilalaom nindo ang sayang pagbalik, giraray, ang sayang napagdatong magdara sa to, sa indo kan ilaw ning sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo, huli kan sa iyang bendisyon. Bendisyonan kamo asin ampunon ning kagurangnan. Amen. Parigunon kamo nin Dios sa pagtubod, paugmahon sa paglaom,
asin day pagpauntokon sa pagkamuot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Magugma kamo nan sa tuyang paratubos na padigdi sa satuya, siring sa sarong tawo sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsyan niya kamo nin buhay na ding kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin Aki, pati kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katininungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.